Puja ring Ulun Hyang Embang. Inggih. Daging atur pangastawan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hyang kawitan lan Betari. Asapunika naler majeng ring linggih Ida Batara Batari, pinaka Batara kawitan titiange. Mugi tan keneng upadrawa. Banget raris titiang nglungsur ring anggan Ida Batara Batari kawitan titiang, mangda nenten titiang kakeneng tulah pamidi. Tan tulah maring Hyang Mami. Dumadak-madak titiang nenten katiben antuk tulah naler upadrawa majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Ledang Ida ngicenin. Titiang puniki pinaka warih Idane, banget raris titiang nglungsur, mangda ledang Ida ngicen wara nugraha. Paripurna mangguh ayu. Mawit sangkaning kaledangan Ida Batara Batari kawitan, ngicen wara nugraha, mawastu sida raris jangkep paripurna, naler manggihin rahayu. Santanana mu jagat dita. Mapawiwit sangkaning panugrahan Ida Betara Kawitan, mawastu sida raris paripurna, titiang pinaka warih Idane sida nemuang rahayu iriki ring jagate. Ngutaraken tatwam mami. Duaning titiang purun prasangga midartayang nguningang mungguing punika pamargin pidabdab Idane. Wusan mungguh Makadi linggih Ida Betara Kawitan sane sampun jenek malingga malinggih. Puas sira ricunia taya. Anggan Idane sane malinggih irika ring sunia loka sampun punika amor ring acintia. Taler pangaksaman titiang. Inggih. Sane kaping kalih daging atur pangastawan titiang puniki. Ring Hyang Aji Saraswati. Atur pangastawan titiang wantah puput majeng ring linggih Ida Hyang Aji Saraswati. Maka déwa taning sastra. Riantukan wantah puput Ida Hyang Aji Saraswati punika pinaka sarin-sarin tatwane, pinaka murdan sastrane anggan Idane. Mangda Ida ledang ugi. Banget raris titiang nglungsur kaledangan pakayunan Ida, mangda ledang ugi Ida mapasuéca. Pengkah pongan titiang nguri. Riantukan purun prasangga padéwékan titiang puniki nyarengin ngiket daging-daging kekawian. Madasar manahé tuhu. Wantah puput titiang madasar antuk manah lascarya, jati-jati subakti puniki manah titiang. Ngojah maka daging tatwa. Wantah mawit saking manah subakti majeng ring linggih Ida Batara Kawitan, mawastu purun titiang nyarengin ngojah daging-daging tatwané. Majalaran antuk gending. Yan sané anggén titiang jalaran ngojah punika katatuan Idané, wantah puput puniki anggén titiang gegendingan sekar alit. Janten sampun Rikalané titiang ngojah katatuan Idané majanten sampun kawéntenané. Tuna kirang sadagingnya. Majanten sampun rikala titiang nagingin, wénten sané bes kalajok antuk titiang, naler wénten sané tuna antuk titiang ngaturang. Ceraken tingkeb. Yes. Semangat, nak, kéné semangat. Limo. Kéné. Kéné, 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 kéné. Nah. Semangat, semangat. Ceraken tingkeb. Yes. Yes. Kurang kompak. Do bes cepet, Mak. Ceraken tingkeb. Yes. Yes.